Tuni nisim 25, lhajing kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou paova ngailhahna nanei kit tau hite. Thusoh hin sima Vahsi Lhouvum. Achesa nisim 24 lhajing kum 2026 Monday nikho chun Home Minister Amit Shah in Police Chief thupehna neiyin gamsunga dan dihlouva hunglut ho, hung chenglut ho kholchilna le vetkolna nei din nahetsah in ahi kiti. The Kuki Women Organization for Human Rights in Churachandpur District sunga um internally displaced person, IDPs ho chunga direct benefit transfer, DBT le relief assistance ana mu jing u suhlhompi ahilouleh amu talou diuva thusoh kineina chunga demna sangtah thusoh ahin nei uvin ahi. Thusoh kimu dungjuiyin Chinese President Xi kum 7 jouva India New Delhi muna BRICS Summit umna ding next month le hung vil ding ahi tin thuguh chun aseiyin ahi. Hichun India le China border kikah a boina um jing ho a kon kichamna le phalang amano ding ahi ti kinepna umin ahi kiti. Kuki National Front, KNF, Home Secretary Jangboite khosung tunmun a Cobra hon operation abolna in single barrel tamtah amandoh jouvin ahi. October 3 le India le Brazil kichep ding jeh in Brazilian Football Confederation member five in Kolkata Salt Lake Stadium ahung vil uvin, pitch, training area, dressing room, toilets le high-end facilities ho ahung kholchil uvin, kaginchat khel in ahoi tho vang le e ti ho leu kilom tah in alo sudot dot uvin ahi. Tuni Saikul khomol kho a gollhang thummona beihel a khomol ten ajep uvin, hiche thu a kahin seinom chu tukal avel a hitobang thilsoh hung um kit khah le nommo nasah lou diuvin kahin tem uve. Chujongle Saikul Village Authority hon jong hiche hoitah a ivetsui diuvin kahin tem uve. Rugby League legend Sir Billy Boston chu 92 upa chu damlouna a kon damdoh jou talouvin, janhi nisim 24 August 2026 Monday nikho chun ahinkho abeitan ahi. Census house listing kibolna ding chungchanga displaced village jouse henga kihetsah nom chu ahile, Registrar General and Census Commissioner of India henga representation ana kipeh toh lhonin displaced village jouse village identity, village code chule displaced ho chen original village sunga inmun dungjuiya house listing bol ding tohgon umdan thu confirm kibol toh lhonin displaced village jouse in tuchung census house listing kibolna dinga hin eima khomin cheh le inchenna mun cheh inmun dungjuiya mapping hung kibol ding ahin, in um tahih jongle eima inmun umna dungjuiya house listing kibol cheh diu ahitai ti chu IDPs jouse het dinga poimo ahijeh a hiche information hi kahin bol ahije. In le lou um tahih jongle census house listing hi eima inmun dungjui le khomin cheh a ikibol ule resettlement kibol le kibol lou kihetna thei keu hilouva khonung le gop dinga jong resettlement tohgon aban joma hoitah a chelhahna thei dinga ikibol cheh diuvin thil poimo tah ahi. Hichan chu ahi tuni lha a ithusoh ngaiju, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha. Hichan chu ahi tuni lha a ithusoh ngaiju, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.